Заура тӀебиатдин иервилер куьчарзава макьамриз. Ада дуьньядилай садрани кими тежедай кӀанивиликай ихтилатзава. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Къе чун физ рекье ава куьгьне дагъдин Даркушрин хуьруьз. И йикъара накь виликай къуз Дагъустанда, вири районра, накь виликай къуз Махачкъалада, накь и Кьасумхуьруьн райондин центр къейд авуна Сулейман Стальский хайи югъ. Сулейман бубадин 150 йис хьана. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, Сулейман буба чи лезги халкьдин бажарагълу хвайрикай сад я. Ада машгьурна чи Лезгистан, вири дуьньядиз Лезгистан, Дагъустан. Вичиз регьмет хьурай. Гьуьрметлу юлдашар, и къенин чна тухузвай мероприятие, гьадан инициатор язва и Савзихан муаллим. Савзихан муаллим Даркушрин хуьряй я, заслуженный учитель Республики Дагестан. Са кьадар йисара кӀвалахнавайди Даркушрин юкьван школадин директорвиле. Ам общественный деятель я и чи Сулейман-Стальский райондин хуьруьн. Хуьрера ина жезвай мероприятиярни галачиз тухузвай туш. И мероприятие тухун патални са кьадар финансовый расходар кӀанзавайди я, гьабурни ада вичи хиве кьуна, гьадан куьмекдалди кьиле тухузвай чна къенин мероприятие. Савзихан муаллим, и Сулейман бубадикай кьве гаф лагьайтӀа кӀанда ман. Сулейман бубадин дережа чаз и йикъара акуна, ам гьихьтин кас ятӀа, ам гьихьтин дережадин инсан ятӀа. Накь виликай къуз Махачкъалада накь хьанвай чи райондин Агъа СтӀалдал хьанвай мярекатри мад сеферда тестикьарзава хьи, ам лап еке уважение, гьуьрмет авай, не только са чи Дагъустанда, Россияда. Ма вуч лагьай гаф я, Сталина къаршиламишнавай, Сталина кьабулнавай кас, има еке кас я. Гьа формада кьабулнавай Дагъустанди заз чидач мад гьа формада кьабулнавай. Гомер 20 века. Гьадаз ганвай тӀварни. Максим Горький. Амма инал лагьайвал, са вичин са гъвечӀи хуьр, гъвечӀи хуьрал чӀехи хуьр я, ани Агъа СтӀалар, ни Агъа СтӀалар, чи Лезгистан, чи район, чи Дагъустан дуьньядиз машгьурнавай кас я. ГьакӀ хьайила ам чи рикӀера гьамиша амукьда, амма гьахьтин кӀвалахриз лайихлу я. Ва гьарда вичикай жез хьайитӀа, вичин рикӀе ва вичикай, вичин чпин несилриз гьам чирна кӀанзавай кас я. Гьахьтин кӀвалахрин дережадин кас я гьам. Чна чагай жедайвал чи рикӀе чна гьамиша хуьда ва Аллагьди гьам чи алукьзавай несилрални агакьариз. Сагърай куьн. Чахъ галаз къвезва Даркушрин хуьруьз чи лезги халкьдин рикӀ алай ашукь Айдун. Лагьана кӀанда, и са шумуд вацран къене чи Кьасумхуьруьн КТВ-ди, телевидениеди тухванва конкурс «Пекер бахал». Гьа конкурсди гъалибвал къачуна, сад лагьай чка къачуна чи Айдун стхади. Сагърай куьн, Айдун стха. Вун вири чи лезги халкьдиз кӀанзавайди. КӀанзавайди тестикь хьана конкурсди. Квез сад лагьай чка гана, квез гьа чка къвезвайди. Ам квез гана, зун кӀвалахда гзаф жеда, квез мубаракрай. Гьа конкурсни талукьарнавайди и Сулейман бубадин 150 йис жезва лагьана. Гьадаз талукьарнавай тир. За чухсагъул лугьуз кӀанзава организаторриз, гьанал пай кутунвай, зегьмет чӀугунвай ксариз. Чи Кур хуьрелай лезги стха Зураб Турабовича эцигна гьадан финансовый такьатар. Къуй Аллагь гьадалай рази хьурай. Гьахьтин ксар чахъ мадни хьурай. Къенин, гьелбет, чун гзаф бахтлу инсанар я, къе чахъ Сулейман хьтин ксар хьанвай. СтӀал Сулейман, Етим Эмин, Кьуьчхуьр Саид. Кьуьчхуьр Саид, ибур чахъ авай чи герояр, чи халкь икӀ хкажна чна, гьелбет, муаллимди лагьайвал, Севзихан муаллимди лагьайвал, чна чи къвезвай поколениедиз гьабур къалурна кӀанзава, гьабур чирна кӀанзава. Чна гьабур, чи жегьилар гьа чи патриотизмдиз гъана кӀанзава, чна гьабуруз рехъ къалурна кӀанзава. ГьакӀ хьайила къе ихьтин ксари, Зураб Турабович хьтин ксари зегьмет чӀугвазва чи такьатар эцигна чи халкьдин арада гьахьтин кӀвалахар амукьун патал, чи лезги мани, музыка, культура амукьун патал, хкаж хьун патал, вилик фин патахъай. Вучиз лагьайтӀа къе алай юкъуз, алай аямда чи культурадин, нетижаяр гзаф агъуз аватнава, гзаф чи музыка кьулухъ физвай, чи аялриз чи музыкадикай хабар авач, чи чӀалакай хабар жезмач, чи деринрикай, чи шаиррикай, чи тарихдикай гзаф яргъаз къакъатзава. ГьакӀ хьайила чи кьегьалар сагърай, гьабур организоватьзавай, гьабурукай сад Максуд халу вун язва, чиз лагьайтӀа, и хуьрер, кӀвалер, и чи чуьллер, чи халкьариз, чи гъурбатда авай стхаяриз и абур къалурзава сниматьиз. Сагърай куьн. Сагърай. Чухсагъул галуна. Инал чун акъвазнавай чка, им чна школада кӀелдай вахтунда куь рикӀел аламажеди. Им са, ну, гьаят тир ма школадин. Инал райондин руководствони еке зегьметар чӀугуна, ихьтин памятник инал хкажна, инал хъсан гуьрчегдиз туькӀуьрна, парк туькӀуьрнава. Имни еке кӀвалах я. Гьадалай гъейри заз лугьуз кӀанзава, ма чун тамашна, и Сергей Меликов хтайдалай кьулухъди, ада кӀвалахдин кьуна. Дербентдани Сулейман-Стальский тӀварунихъ галай парк авазва, а куьгьне лезги театр алай чкадал. Анжах генани хъсан хьана Магьачкъалада гьа еке парк, Родопский бульвар, Родопский бульвар лугьуз, журналистрини гьа сифте тунвай ма. Родопский бульвар гьанлай са гъвечӀи чка тир, ма чна абур кӀелна, Гьаким Къурбан газетазни акъудайди я, ятӀани гьакӀ лугьуз кӀанзава. Сергей Меликова акъудна гьахьтин къарар, вири гьа паркуниз тӀвар гана Сулейман-Стальскийдин, еке тир зегьметар, гьада Сулейман Керимовди заз ван атайвал 500 миллион пул ахъайна хьиз, вири хъсандаказ, къулайдаказ туькӀуьрзава, и гьа кӀвалахар кьиле физва. Сагърай. Сагърай, гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, гьа паркуниз фад гана кӀанзавай тир а тӀвар. Ам вучиз итим ганач? Гьадаз гьа тӀвар гун патал заз чиз, ну, зи фикирдалди, чи лезги халкьдин общественно-политический деятелар авай Сергей Меликов, Имам Яралиев, Нариман Шамсудинович и Сулейман Керимов, гьабуру чпи пайни гьаник кутунвайди я, зун кӀвалахдал уверен я. Чпи чан сагъ хьуй. Гьабуру, основном гьабуру авунвайди я. Гьабуру пай квачида ма, Москвада, Питерда, ма шегьерра. Вилик кьве гаф жуван лагьана. Чи Сулейман бубадикай гзаф гафар адакай лугьузвайди я, вирида чизвайди вуч кас ятӀа, вуч гьахьтин кьегьал, вуч гьахьтин чи лезгийриз нур чукӀурнавай, чи виридаз ашкара авунвай гьахьтин кьегьал кас я, гьахьтин бубаяр чаз, хваяр мад хьуй, гьам хъжедайдини зун инанмиш я. СтӀал Сулеймана ихьтин са шиир лагьанвайди я. Адаз чи коммунистический партия, Советский Союз гзаф кӀан хьайиди я адаз. Гьа чи Советский Союз хьайидалай кьулухъ чи халкьдин дуланажагъ артух жедайди, адаз чиз гзаф манияр, гзаф шиирар кхьей кас я ма, рагьмет хьуй вичиз. Ада Ленин рагьметдиз фейи вахтунда, Ленин гзаф гьуьрметзавай кас тир ада, конечно. Гьам рагьметдиз фейила, ада ихьтин са шиир кхьена. Чир хьана заз гила дуьнья, гьакӀан карван-сарай, юлдаш, и гьуьррият къачур Ленин гьикӀ твада бес сурай, юлдаш. Гзаф яргъи шиирарни кхьейди я, гьа чи гьукуматдизни кхьейди я, чи Кавказдизни кхьейди я, чи халкьдизни кхьейди я, чи аялризни кхьейди я. Даже ада бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмишиз лагьай къуллугъ вуч гьахьтин ферлид хьайитӀа. КӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар чирин ада, таяр туширин арада вуч гьахьтин ферлид хьайитӀа. Гьар вири чкайра ада вичиз амукьдай гьахьтин халкьдиз хуш жедай шиирар кхьейди я. Аллагьди рагьмет хьуй вичиз. Амма чи Дагъустан, чи Лезгистан генани авадан хьурай. Сагърай куьн, гьуьрметлу юлдашар. Зи лезги ватан, зи лезги чилер, кьакьан дагъларал элкъвезвай лекьер. Зи лезги ватан, зи лезги чилер, кьакьан дагъларал элкъвезвай лекьер. Хурам лезги эл, цӀаяр Алтандин, иесияр тир абад ватандин. Хурам лезги эл, цӀаяр Алтандин, иесияр тир абад ватандин. Агат Алпанар, гъилин са тупӀар, даим хци хьуй бубайрин турар. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам мехъер-мелерин. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам, мехъер мелери. Дербент аразваз Къавдагъ Къаспигьуьл, девлетлу чилер хкаждай гуьгьуьл. Дербент аразваз Къавдагъ Къаспигьуьл, девлетлу чилер хкаждай гуьгьуьл. Азад тир диде ватан хьана чахъ, баркаллу ватан Алпан хьана чахъ. Азад тир диде ватан хьана чахъ, баркаллу ватан Алпан хьана чахъ. Агат алпанар, гъилин са тупӀа, даим хци хьуй бубайрин тура. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьери, зуьрнени далдам, мехъер мелери. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьери, зуьрнени далдам, мехъер мелери. Агат алпанар, гъилин са тупӀа, даим хци хьуй бубайрин тура. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьери, зуьрнени далдам, мехъер мелери. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьери, зуьрнени далдам, мехъер мелери. Рухваяр, рушар гьар са хизанда, Шарвилидин къаст авайбур чанда. Рухваяр, рушар гьар са хизанда, Шарвилидин къаст авайбур чанда. Хайи чил. Я бахтавар хайи чил, атӀуз жени вакай вил. ГьикӀ тесниф я лагьза вун, гьейран я ва рикӀяй зун. Ви гьар къуза, гьар гуьне, ви яйлахрин гьар бине, ви дерейрин гьар са вацӀ, ви кӀвалерин гьар са кьацӀ, дагъдин хурал кьуна тафт, ви чарчари лугьуз гаф, ви гьар са тул, гьар са чӀав, ви селлерин вири каф, хъуьрейла чаз гьар са сув, ви суварин гьар са рув, ви цавара гана лув, лекь хьиз жеда жуваз жув. Ви чуьллерин агъзур цуьк, а чуьллерин агъзур нуькӀ, гьар са кару, гьар липӀлипӀ, ви къужахдин гьар са пӀипӀ, кӀани я заз, хайи заз, шукур хьуй вун гайидаз. Хайи чил, зи ахъа бел, чи сувар, чи мехъер, мел, чи таватрин дамах вун, чи жегьилрин даях вун. Гьалал фуни гьалал кьел, багьаз кьадай жуван эл. Эй мердвилихъ къаних ци, квахь тийидай тарих зи. Я баркаван, ян чил, ийин за ваз баян, чил. Авач хьи чахъ маса пӀир, валай гъейри гиман фир. Икьван кӀани, икьван хуш, вун хьтинди авай туш. Агуда зав чими хур, зи кӀаниди вили кьур. Куьтягь тежер верцӀи магъ, къалурмир на заз дагъ. Зи алупан хайи чил, сад Аллагьди гайи чил. Зи рикӀ алайди зи улуд, зи рикӀевай тек умуд. Къадим я вун, дегь я вун, ажеб хуш мелегь я вун. Ви гьар са пӀипӀ, са кьиса, яргул, муьшкуьр, билисан, Ахцегь, Куьре, Кьвепеле, Шабран кьве вар зи къеле. Гьим лагьана тан за гьим, хайивилин чи муьгьуьм авайвиляй ви чанда, шумудни са патанда вегьена вал кьуна тур, акъудна ви рикӀяй цӀур, ягъийри ваз гана кӀур, ви тан, ви чан хьана мур, им тарих я, къадим сур. и тарихдилай кам хьанач, вун садавай рам хьанач. Я хъуьтуьл чил, мублагь чил, зи рикӀин тӀал, зи агь чил. Кьиляй кьилиз суьгьуьр, сир, са ван я вун ийиз цӀир, дадзавайди эй течирд, зи къисметар ая чир. Зун ви мез я, зун ви чӀал, алугнава вун зи цӀал. За хуьзва вун гарувай, зи чундай вун гарава. Хуьз хьанватӀа вавай гел, зи чундай я, хуьх ви кӀел. Ви чӀемерук, къе ви хьел, 12 хел я, 12 хел. ТӀвар алачир ватан зи, хъуьрезва зал патанди. Аватнава зун са цӀуз, зи къен, зи руьгь ава куз. Зун муг квахьай дагъдин сив, гьалчиз лувар ийиз цӀив, винел къвайла харни жив, кпӀерини гузва къив. Къе зару яз хана пер, алаз рикӀин кьилел хер, авазва зун текъвез гад, амачиз ник квахьна рад. Зи кӀани чил, лезги тӀвар. Зун хьана са куьлуь тӀвар, ви къужахда гана цӀир, къуьл тиртӀа вуч хъсан тир. Са тӀварцӀикай жедай кьил, са кьиликай агъзур сил, зи бегьерни кьарай чил, хкажна чиликай кьил, хайибурун кьуна гъил лугьудай за ашкъ я чил. АтӀуз гумир адан цӀил, ам чи экв я, ам чи вил. Эй лезги чил, эй зи хай, эй гъуцари гайи пай, хайи кӀани диде зи, зи кӀвал, зи югъ, диге зи. Хвена вуна вири чун, хуьз жедатӀа чавай вун. Эй вилерин нини зи, эй суварин сини зи, эй зи хьран атӀай фу, зи тӀили фу, къатай фу. Зи булахдин михьи яд, эй захъ авай багьа хад. Зи уьмуьрдин верцӀи дад, вакай сад я, авайд сад. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер». Алай вахтунда чун акъвазнава куьгьне ДаркӀушрин хуьр алай чкадал. Исятда за гаф гуда Сабзихан муаллимдиз, гьада и хуьруьн, гьада эвелдай чаз танишарда атанвай делегациядихъ галаз, ахпа и хуьруькай чна ихтилатарда ДаркӀушрин. Сабзихан муаллим, чир чаз инал алай инсанар, вужар ятӀа, и гъиле кьур жечни? Дустар, гьуьрметлу мугьманар, къе чи хуьруьн, гьуьрметлу тамашачияр, къе чун атанва чи куьгьне ДаркӀушар хьайи чкадал. Инал бубайри лугьудайвал, чи сифтегьан хуьр алай тир. Гьам тарих лап хъсандиз гьахъ лагьайтӀа садазни чин ийизвач. Но ятӀани лугьунриз килигайла са 200 или 300 йисан вилик чи хуьр алаз хьанва инал. Ну, вуч себебралди масанал элячӀнатӀа чагай лугьуз жедач. Ну, акунриз килигайла, инал гзаф ахьтин канвай чкаяр алай тир. Гьа канвай къванер, канвай кирпичар ахьтинбур. Гьабуруз килигайла, лугьудайвал, еке пожар хьана, цӀай кьун хьана, эхирки гьадалай гваниз мажбур хьана хуьр, ахпа эвичӀун атӀа чкадал. Исятда чи далудихъ галай чка квез гьана аквазватӀа, гьанал эвичӀна чи хуьр. Гьамани са 150, 200 йисан кьван виликди. Ахпа къе гила инлай чун аквазвай чка, къе чи ада иштиракзавай юлдашар, инал къе атана иштиракзавай ксар. Сад лагьай чи хуьруьнви Атлухан стха Керимов, има чи виликан председатель, ини чи колхоз арадал атайла, председатель хьайи кас я. И гзаф зегьмет чӀугурди гьа и чи цӀийи чкаяр арадал хкун патал, гьана са жуьреда са деятельность тухун патал зегьмет чӀугур кас я. И патав гвай кас, адан патав гвай кас язва Гуьлгъа вах, ам чи и полковник в отставке, и чи Масуб стха гьадан юлдаш я. Вич квез чизвайди ам полковник, и чи къенин тухузвай вири рубрика, чи лезги хуьрер, лезги чилер, им вири гьадан инициатива я, гьадан мярекат я, гьамиша тухузвай. Ахпа патав гвайди язва зи, чи исятда алай вахтунда чи хуьруьн глава сельского поселения села Даркуш-Казмаляр Керимов Жебраил. Ва гьадан патав гвазва чи къунши хуьруьнви, яргъалди йисара органра кӀвалах авур, муаллимвиле кӀвалах авурди, санал чна кьве йисуз кьисмет хьайиди санални кӀвалах ийиз, гвенлай органриз переходить хьана, гьана яргъалди йисара кӀвалахна подполковник в отставке, лагьайвал инал Шахбазов Шихкерим. Ахпа къе гила чун алай чкадилай нагагь са жуьреда элкъвена и вил вегьена килигна хьуй, рикӀиз кьагьур къведай тегьер аквазва. Са мус ятӀани и вири чуьллера инра уьмуьр ргазвай тир, кӀвалах ргазвай тир, инсанрин сес, инсанрин мани авай тир. Къе элкъвена гьакӀан баябанлухдиз. Са ван-сесни амач, только гьа къушарин, нуькӀверин гьабурун чаз ванер къвезва. Амай чкаяр полностью гъилелай фенвайбур хьиз ава. Са 20-30 йисан виликни инал гьикӀ ятӀани са жуьреда хьиз авай тир. Къе гьабурни амач. Вири аквазвай чуьллер кьунва, кӀачӀичӀлухди акъатнава тамар, инал алай чи патав гвай и муьгьуь лугьудай чка, има тир чи житница. Гьана еке техил на авугъа аранди жедай хьтин урожаяр гузвай тир гьана. Къе гьана уже там акьалтнава. Тамни хьанвач, акӀан кӀачӀичӀлух. Мумкин са вахтундилай гьана гьакӀан са вуч ятӀани хьун, там хьун. Эхирки гьайиф къведайвал ава и чуьллер, и чкаяр акурла. За чир гьал, гьамиша гьакӀ амукьун мумкин туш белки. Са вуч ятӀани са дегиш жеда, девирар дегиш жеда, девирар дегиш жеда, заманаяр дегиш жеда, белки инриз элкъвена хкведа. Са вахтунда и чи хуьре хтана почти 10-ахъ галаз инсанри кӀвалерни эцигна. КӀвалерни эцигна. Вичин атана яшамишни жез хьана гьана. Бязибуру са кьатӀар кьван кӀвалер эцигна, гьа кьатӀарна амаз, эхирки кьилиз акъат тавуна хьана. И мукьвадалди кьве кас гьана амай тир, ахпа са кас гьана кечмиш хьайила муькуьдни, ина четинзава лагьана гьамни хтана. Эхирки гьикӀ лугьун, и жуван ватан, и авай гьал акурла, перишан жезва рикӀ, рикӀиз гьайиф къвезва и чкаяр акурла. Гьамиша яраб икӀ амукьда, инлай кьулухъди са дегишвал жедач чал яраб лугьуз фикир къвезва рикӀиз. Белки Аллагьда лагьана, белки акъатин гьахьтин са вахтар, гьахьтин са инсанар, къачунин и чилер, и чкаяр хиве кьуна чпи, ам ийида лагьана, гьа чкайрик дегишарда лагьана, гьанри са жуьреда уьмуьр твада лагьана, гьахьтин ксар белки акъатин майдандиз, а вахтунда са вуч ятӀани гьанри дегиш жен. Жибрил стха, куь Агъа хуьре куьне гзаф кӀвалах тухуз заз акуна, детский сад куьтягь жезва иштади эцигна, хуьрера асфальтар цана. За лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, заз гзафбур чида. И чи лезги районра и хуьрерин кьилер. Лап хъсан, лап хъсан, абурун арада ава куь, заз вири районра чида заз. Ахпа чухсагъул квез, куьне хъсан кӀвалах тухузва, халкьни квел рази я, гзаф йисарин куьн кӀвалахиз. ГьакӀ давамар ая, халкь рази жедайвал ая. Ахпа кьве ихтилат жуван ая. Генани чан сагъвилер, уьмуьрар гурай вахкал чаз виридаз инал абуруз. Хьуй-на, гъиле кьунвай, на зегьмет чӀугвазвай и кӀвалахар са чи районда туш, са чидай гьалда гзаф чкайра роликар снимать ийиз, и лезги халкьдин адетар, кӀвалахар, абур квадар тавун патал, абур амукьун патал чӀехи тир зегьмет чӀугвазвай хьайила, чухсагъул лугьузни. Гьадалай эхир заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи чӀехибуруз, чӀехибуруз лагьайла, инал Севзихан муаллим ава, зи ими ала, гьабурулай хуьре инал алачир ксар ала, яш хьанвай. Гьабуру адет тирвал гьамиша инал къвез, в основном инал декьне лагьайла, 90 годрилай инихъди гзаф дегишвилер хьайи тир. 2007 годдалди памятникар эцигна, хуьре кӀвалер инал эциг хъувуна инал, вири кат-калтугра, вири кӀвалахар авунвай тир, гьабуруз ихьтин фикир авай тир даже иниз хквез. Ахпа картуфар саз хкведай тир, ихьтин гзаф кӀвалахар, векьер ядай тир, гьа инра ксуз, ксуз къарагъиз гьа инра амукьдай тир чун гьа вахтара. Ахпа гуьгъуьнлай инал арендадиз гагадла, ирид лагьай йисуз, 2007 лагьай йисан февралдиз, Даркуш. Адак арендадиз гагадла кьулухъ и Севзихан муаллимди авур ихтилатар ава, гьанлай кьулухъ хьанвайди и дегишвилер. Цацар акъатунар, ихьтин килигнавач ман гьанлай кьулухъ. Къуьнал муьгьуьд, за чидай гьалда къуьлер цазвай тир гьа вахтара, чидач а кӀвалахар, чун аялар тир. ГьакӀ хьайила чун атай тир, гьана сатарни авай тушир гьа вахтара. Аял тир вахтара къуьлер цазвай чкаяр тир. Исятда къенин юкъуз гьана тарар акъвазна, действительно гьакӀ авазва. Но хуьр, декьне обратно зун хквен хьи, 92-й, 3-й гьа йисара анал чалай вилик рагьметдиз фейи Кичибеков Садреддин лугьузвай тир. Гьада гъиле кьуна инал церин вопросар абур. Эквер гъиле кьунвай тирна кьилиз акъудиз агакьнач, гуьгъуьнлай Керимов Атлухан хьана, гьада кьилиз акъуд хъувуна. Экверни хкана хуьруьз, церин вопросарни, ну, адаган кьилиз а кӀвалахар хьанвай туш, вучиз лагьайтӀа чи хуьруьн герек тир ксар, чӀехи ксар галаз вири гьа кӀвалахар кьилиз акъуднава. Гьабурузни виридаз чӀехи тир чухсагъул, гьа зегьметар чӀугурнава. Ну, гьабуру гьа кӀвалахар авунвай кьван чаз гьа кӀвалахар вири акуна, чна гьа кӀвалахар инлай кьулухъдини давамар хъийида, чи чил, чи хуьр, чи жезмай кьван. Исятда гьикӀ иесивал ийизватӀа инал, къвез килигиз, са кьил чӀугваз, гьа гьакӀ чнани чалай къвезвай поколениедални передавать хъийида хуьруьн адетар, хуьр рикӀелай алуддач. ГьакӀ хьайила, Севзихан муаллим, гьа вахт хкведайди гьикӀ авуртӀани хкведайди я, хуьр хъжедайди, инсанар вири сад туш, исятда алай вахтунда гьа чилер гвай кас арендадик. Ну, гьадаз ахьтин фикир авач, ада фикир ийизвач, чидач ихьтинди ятӀа. Чагай садган лугьузвач. Хьайила сагърай, квез виридаз чан сагъвал гуй. Дуьнья Атлухан стха, Атлухан стхади кефер авай тушир, авай кӀвалахни кӀанда ма. Ахпа чун иниз къвез акурдаз кьарай атанач, ам патриот я. Ада гзаф кӀвалахар авунвайди я Агъа хуьре, и хуьре. Кьве гаф лагьай жедачни? Гьелбетда, къе зун хтун тунни са вад-ругуд йис тир. Къе лап гьа шедай чкадал аквазвай чкайриз килигайла, ну, гуьлуьшан я. Там къацу хьанва михьиз. Шадвал, рикӀиз шадвал жезва. Ну, акурла гьалариз никӀер. Ина ава, ина мал-къара авай тир. За ина возродить авуна 166 поголовье ам авай тир, малар. Вообще кумай тушир абур. И крупный рогатый, и мелкий хипер авай тир, 800 голов. Гьабур кутуна за. Ина хуьр яшамиш жезвай уже. И чилер эквер гъайила, эквер зегьмет чӀугунвайди, конечно, инал Жибраила лагьайвал, фикирда авай тир чи Сидредин стхадиз, дуст тир ам, рагьмет хьуй гьабуруз. Гьадан фикирдани авай тир иниз экв гъун, яд хкун, вири. Ну, организаторвиле абур хьанач а кас гьам, агакьнач. Эквер за пуд-кьуд-вад йикъан къене са гъилди куьтягьайди. Куьтягьна, акална авуна, вири разрешениени къачуна, эквни гана. Экв гайила иниз халкьари башламишна кӀвалер эцигиз. КӀвалер хуьруьз хквез хьана, чилерин пай-пайирар хьана, участокар бес тежез хьана. Вирида гуьнеяр, вири, ибур вири картуф, кутагазар, основном картуфар цаз хтана, за машин организоватьзавай, КрАЗ чӀехи машин. Гьамни организоватьзавай тир картуфар хкидайбуруз. Даже Савзихан муаллим вучни кван аваз аяларни галаз картуфар цаз хкведай, хъсан бегьер гузвай тир. И чуьллер ибур башламишна инлай атӀуз аквазвай кьван, ибур вири техил цазвай никӀер. Гила хъчар, гила кьван, цацара кьван, чамур кьунва. Тамазал хвенва. Инал муьгьуь, им на самом деле на са кьадарди ам гузвай чка тир, техил гузвай чка тир. Они чӀуру хсинер. Вот ина аквазвайбур вири никӀер тамар четинзава рахазни, и никӀер абур вири гьакӀ я. Яд хкидалзавай ксакалар кӀватӀна хуьруьн. Чаз яд, заз чизвачир адан, амма гьикӀ ятӀа, гьикӀ атанватӀа адан основаниедилай, основание. Чешнедилай, икӀ гьадан, амма турбаяр гьикӀ атанватӀа. Ана квай турбаяр ахпа чна, эверна чна хуьруьн ихьтин агъсакъалриз. Ана атӀуз чна ядни хкана, хуьре хъвадай яд хьайила, амай кӀвалахар жезвайди ма. ГьакӀ хьана Агъа хуьрени гзаф кӀвалахар авуна. МискӀин эцигна. Газификация хуьруьн полностью жува хиве кьуна, жува авуна. Агъа хуьре. Агъа хуьре. Гьа чӀавуз гьикьван четин ятӀани вири турбаяр за хкана. Садазни гьич хабар авачиз, на халкьар залай кхьиз хьана, ида гьинай пулар незвайди лугьуз. Но фактически ревизия атайла зун выиграть хьана. Заз хабарни авачиз. Ну, сагърай куьн, рикӀ шад хьуй, Аллагьди передача. Артухан стха, Аллагьди куьмекрай квез. Куь чан сагъ хьуй, я Аллагь, куь хьтин инсанар гзаф хьурай чи лезги халкьдиз. Шикрим стха, лагь кьве. Чухсагъул, къе итим низу акъат кьуна. Зазни кьисмет хьайиди я ДаркӀушрин школада кьве йисуз кӀвалахдай, и Севзихан муаллимдихъ галаз гьа вахтунда чун жегьилар яз хьайиди я. И хъсандаказ чаз хъсан руководительни авай тир, рагьметлу Эминов Рамазан халу. Гзаф хъсан сабурлу итим тир, гьадан адак кваз чна вири чагай жезвай кӀвалахар. За лугьун икӀ кваз а вахтунда чна школа алай вахтунда хьи авай тушир, чарадан кӀвале авай тир. ЯтӀани чна тешкилна художественный самодеятельностьар. За квез лугьун хьи, кьве йисуз подряд среди 18-летних школ ДаркӀушрин школадиз кьвед лагьай чкаяр кьур тир районда. ГьакӀ и вахтунда чи уьмуьрдани хъсан ам я, рикӀел хквезва. А и хуьруьз зун атайди я сад лагьай сеферда, 72 лагьай йисуз, заз чиз, или 73 лагьай йис яна. Свас гъиз ина. Ина тухвайди чна, зунни музыкант яз. Ахъа машинда аваз атана, и ДаркӀушдилай, агъа ДаркӀуш Къазмайрал, ни мехъерал ци рикӀел аламач, тухвайди ихьтин шадвилер абур. Им еке гьевесдалди за рикӀел хкизва. Чухсагъул къе ихьтин тешкилна чаз экскурсия куьне, Севзихан муаллимди, вуна, за лугьун хьи квез ихьтин кӀвалахар, валлагь, просвещениедин, чи культурадин работникри авуна кӀанзавай кӀвалахар, транспорт гвай, вичик вири такьатар гвай, аппаратураяр гвай, гьабуруни авуна кӀанзавайди ихьтин кӀвалахар. Къе ингье чи полковникди, Магьсуб дахди ийизва са шумуд ихьтин лезги хуьрер, лезги чилер лугьудай передачаяр. Сагърай, чухсагъул, гзаф шад я. Им ви ватан я, и ДаркӀушди виниз килигайла аквазвай хуьр им Татархан я. Гуьлагъа Татарханда дидедиз хьанвай я. ГьикӀ аквазва ваз и тӀебиат, ДаркӀушрин хуьр ваз чизвайди я. Ая кьве ихтилат, куь хуьруьк акуртӀани жеда ваз, ДаркӀушрикай ая. ДаркӀушрин хуьр заз аялвилелай кьулухъ чизвайди я, таниш я, чиниз къведай тир, чи къунши хуьр я, чи сельсовет сад тир, чи школадиз къвезвай тир аялар ДаркӀушрин, кӀелзавай тир. ГьакӀни чун чуьллериз фейилани гьалтдай тир рушар, чун ихтилатар ийидай, хъсан берекат авай, хъсан гьуьрмет авай, хъсан хуьр тир, хъсан инсанар авай хуьр я. ДаркӀушрал чи хуьряй рушар тухвай чкаярни авайди я, ДаркӀушрилай чи хуьруьз гъайи чкаярни авайди я. Яни чи кьве хуьр арада авай са кӀам я, гзаф гьуьрмет, берекат аваз авай хуьрер тир ибур, чи Татарханарни ДаркӀушар. Гила аквазва заз, ДаркӀушарни амач, лап тӀимил ава, Татарханарни тӀимил хьанва. Инсанар амачир, берекатарни амач. Девлетни, ахьтин девлетарни аквазвач заз, гьа вадеда авай берекатар, гьуьрметарни аквазвач заз исятда. Гьа и кӀвалахдиз гзаф рикӀ тӀар жезва. ТӀебиатди чаз, гьелбетда, кьуьд, гатфар, гад, зул гузва. Вирилай хъсан тӀебиат исятда гатфарин вахт я. Икьван гуьзел, гуьрчег тӀебиат, къе гьикьван хъсан рагъ авай югъ я. Ихьтин гуьрчег чилер виридаз, гьардаз вичин ватан кӀанда. Гуьрчегвилер виридахъ аваз жеди, ну, чаз чи чилер гуьрчегна аквазва, заз зи ватан яз хьиз, заз генани им кӀан жез, кӀан я заз зи ватан. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу стхаяр, играми вахар, стхаяр, гьуьрметлу дагъвияр. Чун атӀа советский вахтунда зи рикӀел алама, телевизорда къалурда, чун Дагъустандикай яргъаз яшамиш жедайла, телевизорда къалурда Дагъустан, Москвада. Саламни къалурда, са дишегьлини шеле гвай. Им чи Дагъустан тир, мас шей къалурзавай тушир. Къалурдачир чи чуьллер, къалурдачир чи халкьар, къалурдачир чи чахъ авай девлетар, са шейни къалурдачир. Дагъустан къалур лагьана, лугьудай къе куь Дагъустан къалурна. Ахпа и суварар хьайила, 7 ноябрдин праздник, ноябрьский суварар хьайи вахтунда лезгинка кьуьл къалурдай Москвада. Гьа лезгинка кьуьл виридаз бегенмиш я. Чидайдаз, тийижирдаз, виридаз лезгинка кьуьл бегенмиш тир. Чун кӀвалах авур батальонра солдатри эцигдай лезгинка кьуьлер, концертар къалурдай, муй праздникар хьайи вахтунда. А лезгинкадин номер атайла, халкь къарагъна кьуьлердай мад тӀалабдай, урусрин даже, вири урус халкьди тӀалабдай мад хъия лугьуз гьа лезгинка кьуьл. Гьа лезгинка гьахьтин кьуьл я. Вучиз лагьайтӀа чи, вучиз ятӀа чи лезгийри а кьуьл акьван хъсан ийидач. Ийидачир, ийидачир. И маса миллетри ийизва, ам чи кьуьл я лагьана, чи лезгияр вилик экечӀна, им чи кьуьл я, чирин чна чи аялриз лагьана, хьанач, гьам арадай акъудиз хьана. А лезгинка кьуьл арадай акъудна кӀанзавай туш. Лезгинка ам не только кьуьл я, ам инсандин къене патан вичин характер я. Гьам чи гордость, чи дамах я чи лезгинкадин кьуьл. Гьам гададиз хьайитӀани, гьам рушаз хьайитӀани. Лезгийрин кьуьл я ман. Лезгийрин кьуьл. Чи лезгийри чаз дай са бязибуру комментарияр кхьизва, лезгинка кьуьл чирна кӀанда, чи лезги кьуьл къакъудиз кӀанзава маса халкьариз. Ам къакъуд жедач, къакъудиз тун авун кӀандач. Ам обязательно чирна кӀанда. Аял хьайи чӀал гьикӀ чир жезватӀа лезги, гьакӀ лезгинка кьуьлни чирна кӀанда. ГьакӀ чи адетарни чирна кӀанда, чӀал, адетар и лезгинка кьуьл обязательно лезгидиз чир хьана кӀанда. Вухьи национальность лагьай вахтунда заз гзаф, гьар сефер лугьун жезва, гзаф абур ава, гзаф миллетар авай коллективра кӀвалахна ман. Переводар жез ина аниз военный кӀвалахар я. Вухьи нация лагьайла, за лугьуда Кавказда самый хъсан ансамбль тӀвар гьим я? Лезгинка, зун лезгинка. За гьамиша дамахзава зун лезгинка тирди. Зи лезгинкадин кьуьл гьамиша зи лувар квайди гьамиша. Заз кӀанда лезгинка кьуьл. За зи халкьди, зи рушари, зи чи халкьди виридаз, аялриз гьа лезгинка чирна кӀанзава. Гьалани гъейри чаз чи ихьтин гуьрчег ватан им савайдини рикӀел алаз кӀанзавач. Виридаз къалурун паталди, экъечӀнавайди къе чун и майдандиз, са и чилер къалур, акурай чи лезгияр гьихьтин ватанра чун яшамиш жезватӀа. Чаз авайди чун атӀа виликдай къалурзавай ламни шеле гвай дишегьлияр, гьабурни авай чаз, гьабурни хьанвай чаз. Ну чаз чи чилерни авай девлетлу, чаз чи инсанарни авайди гьуьрмет хуьдай. Гьа гьуьрмет генани чна гила, гьуьрмет генани ийидайвал чна тербия гана кӀанзава чи аялриз, чи несилриз. Чи поколение, чи несилар генани хъсан хьурай, бахтлу хьурай, рикӀ шад яз, чан сагъ яз, гьа и чилера яшамиш жедай сагъвал гурай чи дагъви рушариз, гадайриз. Сагърай чи лезги чилер, сагърай чи лезги хуьрер. Сагърай куь, гьуьрметлу лезгияр. Чахъ галаз, гьуьрметлу юлдашар, чи лезги халкьдин патриотар атанва мад. Гьабурукай сад и Телман стха я. Телман стха вуч? Ам язва КьепӀирин хуьряй, Кьурагь райондин, пенсиядив ава. Адалай гъейри ада Сургутда нефтяникни хьанвайди я. Радужныйда нефтяниквиле кӀвалахнавайди я. Уьмуьр акунвай кас я, ватандал гзаф рикӀ алайди я. Гьада вичик жедай куьмекар гузва чаз. Гьада машинда аваз чун и дагълариз тухузва, хкизва. Гьаман зурба куьмек куьне чаз гузвайди, чухсагъул Телман стхаваз. Любой заман. Танишар за амай юлдашрихъ галаз, зи патав чӀаван гваз акъвазнавайди им заслуженный учитель Республики Дагестан Надир Сабирович я, ам КӀиринрин хуьряй я, КӀиринрин хуьруьн интернат авайди я, спортивный школа, гьа школадин директор я. Патриот я, с большой буквы. Чи ватан, чи Лезгистан гзаф кӀанзавайди я. Ахпа, Надир муаллим, кьве гаф лагь ман, лагьайтӀа хъсан аквазва заз. ГьикӀ аквазва природа, чи Лезгистан, гьикӀ аквазва дагълар? Валлагь, Мавлудович, сад лагьайди за виридаз салам алейкум лугьузва чи чилел хайи. Кьвед лагьайди за гьамиша лагьайди я, и чи лезгийрин чилер хьтин иер чилер, наверно, дуьньяда вообще авай туш. Хъсан плодородный, хъсан гегьенш, вири мумкинвилер авай чилер я чибур. Мад лагьайвал, гьайиф хьи, чи хуьрер уже къвердавай чӀи жезва, инал исятда хтайлани аквазва, гьихьтин чилер уже тамукьазва, кас ина ахквазмач. Ну, заз лугьуз кӀанзава, может, элкъвена, ата бубайри лугьудай хьиз, яд авай берериз, может, яд хквен, может, лезгиярни элкъвена чпин ватанрихъ элкъвен хъийин. Гьа мечта ава заз, мурад. Агакьрай, гьа куьнел давул хьурай. Сагърай, чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, инал кларнет гваз акъвазнавайди, им выпускник Бакинской консерватории, заслуженный работник культуры Республики Дагестан Женнет стха я. Женнет стха, лагь кьве гаф. Максуд Мавлудович, чухсагъул виридаз, салам алейкум, сен хайи чилел хтана куьне. Чилин интересар хуьзва, чилиз къуллугъ ийизва, чи рикӀелай алазва, чи девлетар рикӀелай алазвач. Куьне кьиле кьунвай кӀвалахар вири Аллагьди куьмекдалди кьилиз акъатрай, инлай кьулухъди чи акьалтзавай несилдизни чалай пример къачуна, хайи чилин, диде ватандин къадир хьурай, чаз и чилер гзаф багьа я, ина авай хьтин тӀебиат, гуьлуьшай, гьава хъсан, кьуд патахъ килигайла, гьинихъ килигайтӀани, гьакьван жуваз хуш жезва рикӀе. Просто ихьтин идалай хъсан ам заз авач заз чидай гьалда, инлай кьулухъди виридаз квез сагъвални хьурай. Хъсан ихьтин пара я къе чун кӀватӀ хьанвайди, квез инлай кьулухъди жуван шад абур хьурай, встречаяр, ихьтин чилин интерес хуьдай чи патриотар, сагърай кьегьалар. Накь сувар хьанва Сулейман-Стальский районда, зи диде Ялцугърилай, зунни гьа суварик иштиракна, гзаф приятно хьана заз гьана иштирак ийиз, вири куна руководство республики, вири хтанва гьаниз, вири дустарни куна. Ну, Сулейман-Стальский ихьтин йиса хьанвач, гьадаз ухшар авай кьегьалар хьурай инлай кьулухъни, чи чилел гьахьтин интересар хуьдай, чи чилин къадир авай, гьахьтин инсанрилай пример къачуна, чун инлай кьулухъди вилик фирай, Аллагь куьмекдалди, вири фикирар кьилиз акъатрай, квез чухсагъул, абур передачаярни арадал гъизва. Инлай кьулухъди квез генани ихьтин къуват гурай, Аллагьди сагъвал гурай, виридаз шад йикъар хьурай, дуьнья ислягь хьурай, виридаз рикӀе авай мурадрив агакьрай, квез чухсагъул. Сагърай, чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, зи патав акъвазнавай квез чизва, им Ашукь Айдун я, чи лезги халкьдин рикӀ алай. Ашукь Айдуна мани атанвай чка амач, Европада, Париждани хьанвай заз чидай гьалда. Москва, Питер, вири Россиядин шегьерра мехъерар хьайила, шадвилер хьайила, чи Дагъустандин государственный концертар абур къалурдайла, Ашукь Айдун гьана авайди я, коллективда авайди я. Гьада чуьнгуьр кьуна, манияр язада и вуч фейи шегьерра. Чухсагъул квез. Айдун стха, куьн заслуженный работник культуры, за чидайвалди. Гьелелиг квез ганвай тӀвар ам тӀимил агъузва. Квез гана кӀанзавай тӀвар ва народный артист Республики Дагестан я, багъишламиша. Иншаллагь, гьамани жеда. Гьа и йисуз гьам ганайтӀа квез хъсан жеда, чна гзаф еке шадвал ийида. Иншаллагь, иншаллагь, жеда. Адалай гъейри куь и Кьасумхуьруьн телевидениеди тухванвай «Пекер халуда» конкурсда куьне сад лагьай чка кьуна, тушни? Квез пулунин премия гана. Гьа премияни куьне куь жибинда тунач масадбур хьиз. Куьне гьам «Инсан» лугьудай фондуниз куь патай гана. Яни? Чухсагъул, чан сагъ хьуй, валлагь. Сагърай вун, сагърай, сагърай. Всез генани ачух хьурай. Сагърай куьн. Сагърай, Максуд Мавлудович, гаф гунай пара кьадар сагърай. Гьелбетда, лагьайвал, дуьньядин заз, зун чи Россиядин за пределами тефей са чкани авач, ну ватандилай ширин са чкани авач. Ватандилай багьа, ширин, гьелбетда, инал устӀарди къейд авурвал, акьван ширин я, акьван гуьзел я. Лезгистанди гьим пипӀез фена килигуртӀани чаз багьа я и хъсан иер я, гуьрчег я. Гьелбет, чал пехил инсанар ава кьуд пата. Действительно, чи край хъсан гуьрчег край я. Чун бегьерлу чилер ала. Чи бубайри чаз гьакьван гуьрчег чуьллер туна, девлетлу чилер туна. ГьакӀ хьайила чи буржи гьам хуьн, чи не только чилер, чи чӀал, чи тарих, чи культура, чна гьабур вири хвена кӀанзавайди. ГьакӀ хьайила гьар са касди, гьар са лезгиди вичивай жезмай кьадар чи чӀалаз, чи шаирриз, чи поэтриз, гьабуруз виридаз къуллугъ авун лазим я, гьабуру рикӀел хуьн лазим я, гьабур къвезвай поколениедиз машгьур авун лазим я. ГьакӀ хъсан дерин тарих ава чаз, хъсан дерин, лап, лап яргъал 2000 йисаралди чаз шаирар, поэтар, ашукьар ава, гьабур чна рикӀелай ракъурна кӀанзавач, гьабур чна къвезвай жегьилриз къалурна кӀанзава. Тем более гьисятда алай вахтунда чи культура, чи музыка гзаф кьулухъ фенва, гзаф чаз кьуд пата маса, гьелбет, вилик фин хъсан кӀвалах я, ну чна чи жуван гъиле авайди квадарун дуьз туш. Гьамани хвена, вилик фена кӀанзава чун гьамани галаз. ГьакӀ хьайила за къе чун ина дагъдин Даркьуш хуьруьз мугьман хьанва къе килигиз, гьелбет, инал сад, са кӀвал, гьинал сад гьатӀанал тӀимил я. Чи халкьар, Надир муаллимди лагьайвал, гьелбет, белки хтана, вацӀариз ятар хтана, чи лезгияр кӀватӀ хьана инагар, мадни абадлу жедатӀа, къуй чаз Аллагь Таалади гьахьтин йикъар кьисмет авурай. Максуд Мавлудович, вунни сагърай. Вуна чи лезги халкь, чи яргъара авай чи стхаяр рикӀелай алудзавач, гьабуруз къалурун патал ихьтин передачаяр гьазурзава. Куь чанар сагърай, квез мадни къуват гурай. Куь чан сагърай. Сагъвал хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, чаз комментарийра кхьизва ма. Бес лугьузва, чуьнгуьр лугьузва лезгинский инструмент туш лугьузва, ашукь лугьузва ма лезгийриз авай туш лугьузва. Гьуьрмет, амма тюркоязычный халкьар ибур лугьузва. За Казахстанда служить авурди, гьуьрметлу юлдашар. Казахар тюркоязычный халкь я. А патав гвай киргизарни тюркоязычный я, и узбекарни. Ахпа и татарар, абуру са халкьдизни чуьнгуьр лугьудай инструмент авай туш, ашукь авай туш. Азербайжанризни гьа ашукьар гьабурун туш ама, са маса халкьди къачунвайди гьабур. Чуьнгуьр лугьудай инструмент, чуьнгуьрар ийизвайди Кьасумхуьрел, СтӀалдал ийизвайди инструментар. Ахпа куь гъавурда герек квачир гафар кимир. Чуьнгуьр лап хъсан инструмент я, чи халкьди ам кьабулнавайди я, инал музыкантар ала известный я. Ашукьдин сесни халкьдиз кӀанзавайди я. Ашукь дуьнья заман я, виридаз кӀанзава. Сад-кьвед вахтунда ибур герек квачир ихтилатар хъимир мад, кхьинни хъимир. Сагърай, гьелбет, сад лагьай векдилай Ахцегьрин тарихда газетда аваз, заз исятда мумкинвал алач гьам акъуд къалурзавай чаз, в дальнейшем чи аниз гъида за гьа газет, чи ана къейд авуна Москвада, археологри гьанра институтра акъудна гъанвай дуьз достоверный ама галаз, ГъабацӀ лугьузвай ашукьди Ахцегьрин мани лугьузва. Сад лагьай векдиз, кьвед лагьай, вад лагьай, гьана атӀуз гьакӀа чак чун ашукьрихъ галаз къвезва. Идалай савай зун фейида 11-й годдиз Азербайжандин вири тюркоязычный ашукьрин сказителрин фестивалдиз, и ана вири миллетар авай ашукьар. Гьана вопрос къарагъарна ашукьдин и чуьнгуьрдин, нинди ятӀа гьам. Къени са касдивайни доказать ийиз хьанвай туш, мус атанвайди, гьикӀ арадал атанвайди, ам вири гьа халкьарихъни аваз, чахъни авазва. Чаз чун чизвайдалай кьулухъ чахъ ашукьар галаз къвезва. Чаз и алай инструментар ахпа-ахпа атанвай чӀагъан, кларнет, муькуь инструментар. Ибур маса халкьари кьунвай, ибур чи лезгинский инструмент туш. Ибур, гьакӀ хьайила, гьакӀ хьайила, ягъалмиш. Чна гьакӀ вири сдавать хьайи чи кьуьлер чибур яз амукьнавач, чи халичаяр чибур яз амукьнавач, чи тӀуьнар чибур яз амукьзавач. Са-са затӀ чна сдавать хъийин, яваш-яваш чи чилерни къахчузва яваш-яваш. ГьакӀ хьайила, Максуд муаллим, ягъалмиш инсанар гзаф ава. И халичаяр табасаранский ковры лугьузва ман. Табасаран лезгийрив чир хьанвай, гьуьрметлу юлдашар. Гамар храз, халичаяр храз. КилигайтӀа музейдик кхьенватӀа, и Расул Гамзатов руш директор музея Махачкъалада. Гьана точно кхьенва ман, табасаранриз лезгийрив чир хьанвайди лагьана. Ахпа халкьди лугьуз табасаранский ковры лугьуз тӀвар кьана. Яз ам лезгинские ковры. Чна хвена кӀанзава, чна хвейила ахпа амукьзава чаз. Ахпа гьакӀ хьайила, гьуьрметлу юлдашар, и чи гуьрдин ашукьдин вопросар агала. Мад ахьтин тармир, я азербайжанрин инструмент туш ам, я ашукьар, ашукь лугьудай гаф азербайжанризни гьинайтӀани атанвайди я ам. Имир герек авач ихтилатар. Гзаф деринра ава тарих ашукьдин. Сагърай куь исятда квез чи музыкантри, чи гьуьрметлу стхайри, квехъ галаз заз абур танишарна. Гьабуру чи лезги халкьдиз исятда и ашукь Айдун манияр яда, ибуру чпи гвай инструментар яда. Сагърай куь, чанар сагърай куь, гьуьрметлу юлдашар. мус жеда, вун заз лугьун. Эй дустар, югъ галачиз йиф жерзад яни, эй дустар, югъ галачиз, вахтсуз кӀандай гьич зи дерди хьаначиз. Етим хьана гъиле затӀни амачиз, етим хьана гъиле затӀни амачиз, итим папаз муьгьтаж тахьуй стхаяр, ай жан. Дуьнья, им акъвазмир сархуш хьана, дуьнья, им акъвазмир сархуш хьана, пара бирер мацӀуз акъваз буш хьана, пара итимар зал дуьшуьш хьана, бубахтсиз муьгьтаж тахьуй стхаяр, ай жан, аман, аман, ай жан, аман. Нагагь аватиз хьайитӀа вун чархалай, нагагь аватиз хьайитӀа вун чархалай, пара итимар хийир къачур валай, вил ваз ягъиз шапка гьатда яргъалай, гъил-гъилизни итим папаз муьгьтаж тахьуй стхаяр, ай жан, аман, аман, ай жан, аман. Лезги чилва къалатарив дамахар, лезги чилва къалатарив. Лезги чилва къалатарив дамахар, лезги чилва къалатарив дамахар, тарар тамар чуьквер хьуй. Абу Кевсар авахьзавай булахар, Абу Кевсар авахьзавай булахар, вилдик виждан кьакьан я ви лезги чил, назик виждан масан я ви лезги чил, вилдик виждан кьакьан я ви лезги чил, назик виждан масан я ви лезги чил. Гьар еридиз вичин абур ад жеда, гьар еридиз вичин абур ад жеда, гьар булахдиз вичин къедер ад жеда. Вун акурла зи сефилрик шад жеда, вун акурла зи сефилрик шад жеда. Сирлу мягьал дарбан я ви лезги чил, сирлу мягьал дарбан я ви лезги чил, назик виждан кьакьан я ви лезги чил, сирлу мягьал дарбан я ви лезги чил. Ман мехъериз вун авачир хуьрера, ман мехъериз вун авачир хуьрера, дидедарай даим яшин уьмуьр. Чи несилрин тарих ала къванерал, чи несилрин тарихрал къванерал, зи къеб, зи муг, макан я ви лезги чил, зи къеб, зи муг, макан я ви лезги чил, зи къеб, зи муг, макан я ви лезги чил, зи къеб, зи муг, макан я вун лезги. Вун паталди назлу дилбер, зи са куьлуьрик тӀвар хьана хьи. Вун паталди назлу дилбер, зи са куьлуьрик тӀвар хьана хьи. На зи чанда туна дердер, ачух дуьнья дар хьана хьи. На зи чанда туна дердер, ачух дуьнья дар хьана хьи. Вун масадан яр хьана хьи. Ачух дуьнья дар хьана хьи. Вун масадан яр хьана хьи. Зи дердиниз хьанач дарман, хараба жеда ихьтин заман. Зи дердиниз хьанач дарман, хараба жеда ихьтин заман. Чан Ибрагьим, вун зи мугьман, вун масадан яр хьана хьи. Чан Ибрагьим, вун зи мугьман, вун масадан яр хьана хьи. Ачух дуьнья дар хьана хьи. Вун масадан яр хьана хьи. Ачух дуьнья дар хьана хьи. Чи ватан. Ташкент, Париж шегьерар. Абур жагъурди хуш къамат хайи хуьр, рикӀел къведач Ташкент, Париж шегьерар. Абур жагъурди хуш къамат хайи хуьр. ЦӀийи я хайи чил, бул я яр емиш, жемятдал гьуьрметдал авунвай битмиш. ЦӀийи я хайи чил, бул я яр емиш, жемятдал гьуьрметдал авунвай битмиш. Гуьзел я хайи чил, уьмуьрдин макан, бахтлу я кьведни чун, сад я чи ватан. Я вижу каждый раз во сне родные горы, путь домой, орлов, парящих в вышине лезгинских гор, храня покой. Я слышу твой призывный глас, я по тебе, мой край, грущу. Стать камнем, как наступит час, я на земле родной хочу. Зун гьурбатда аватӀани, зи рикӀ ава Лезгистанда. Секин жедач зун санани, рикӀиз хайи ватан кӀанда. Пак Шалбуз дагъ, Каспий ара, Самур Шагьдагъ, сувар яра. Гьикьван куьн заз багьа язва, каф цӀигел яз йисар физва. Гьар ахвариз фейи чӀавуз заз аквазва дагълар рекьер. ХъгӀаш хьана вили цавуз, лув гузавай гужлу лекьер. Пак Шалбуз дагъ, Каспий ара, Самур Шагьдагъ, сувар яра. Гьикьван куьн заз багьа язва, каф цӀигел яз йисар физва. Вахъ хьайи чил, зун я цӀигел, къвезва заз ви эвердин ван. Заз кӀан я хьун лезги чиле, вахт атайла закай са къван. Пак Шалбуз дагъ, Каспий ара, Самур Шагьдагъ, сувар яра. Гьикьван куьн заз багьа язва, каф цӀигел яз йисар физва. Пак Шалбуз дагъ, Каспий ара, Самур Шагьдагъ, сувар Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Квехъ цӀигел яз йисар физва. Гьуьрметлу юлдашар, чна чи кӀвалах куьтягьна. Квез куь чан сагъ хьуй, сагърай куьн. Алай вахтунда чун атана велегъиз чи яр-дуст, патриот, чи лезги халкьдин кларнетист Женнет стхадин патав. Женнет стха, чухсагъул квез. Куьне чаз хъфиз кӀанзава, куьне чун ахъайнач. ДаркӀушрин хуьруьн патав гвайди я. Нелан давай хъшейни хтана илифна. Ва лугьуз хьанач, хтана, удачно отдыхать ийиз, чухсагъул квез. Гьуьрметлу юлдашар, гьа инал чна чи кӀвалах куьтягьзава, чухсагъул квез, чанар сагърай. Всё.